Wa duɔth malɛ. Malɛ diɛɛr malɛ. Ci nɛr kɛ malɛ mɔ gɔaa lɔ. Moses Tut malɛ mɔ gɔaa malɛ. Nyuɔrɛ kɛ mal. Nɛr kɛ mal mɔ gɔaa nɛ ti 24 yi bɛ rɛy tɔ. Brother Tut malɛ, mal mɔ gɔaa Tɔr Mayik mal mɔ gɔaa lɔ. Malɛ cɛ nyuɔr yɛn diaal. Malɛ kɛ run waŋ kä ŋa. Run waŋ alɔŋ kä ŋa. I think cäŋ dɔr kä Africa. Nyi mari nyan ciɛ ma thiaŋ malɛ. Mal mɔ gɔaa diɛɛr sis ci nyuɔr kä malɛ. Thilɛ ŋa ŋa̱t kä. Tɛkɛ jɔw mi go̱o̱rä bä play. Jɔw mɛ wɛ kä general kɔn ti te piny. Ruac mi ca lat. Ɛ cuɔm mi ca kam general ti te piny. A guanan mi te kä North Sudan. Go̱o̱rä jɛ bia tekɛ liɛŋ tin mal mi gɔaa lɔŋ. Brother Kwes malɛ, mal mi gɔaa lɔŋ. Mal mi di̱i̱t cɛ India ner kɛ malɛ, nyuɔrɛ kɛ mal. Jɔw mɛ naŋɛ 5 minute. Iyɔ thuɔk dä bä kulɛ ben kä tin kɔn go̱o̱rä wä dee kɔn brief kɛ kɛ. Rɛy dhɔaran cɛ ba kɛ mal. Ba kɛ mal gua̱thni diaal kä counties da̱ŋ ŋuan ti kɔn ti ko̱r. Ba kɛ mal kä Ayod kä cɛ ba kɛ mal rɛy Lɔkä kä diɔ̱ɔ̱k. Bä bɛ ruac kɛ ŋa̱t kä yɔ tɛ ti tɔt go̱r bä mat thi̱n kɛ kɔr jɔw mɛ. Jɔw mɛ tɛkɛ message mi latdä kä jɛn tɛkɛ dit mɛ cɛ wä kɛt. Tɛkɛ dit mɛ cɛ wä kɛt kuayɛ lɛ go̱r wä jɛn bia tekɛ liɛŋ thi̱n. Dit ɛmɔ cɛ wä kɛt kɛ thuɔ̱k ruacdɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, brother Ko̱r, mal mi di̱i̱t malɛ. And then from there, yɔ bä wä luny jɔw kä contribution. Kä nɛy ti kɔn ɛ ci ciötkiɛn cikɛ ben ciɛ ca̱ŋ in bɔkɛ kɛn, bä kɛ ben lar kɔn. Bä kɔn bɛ lar ta̱a̱ nan wek kɛ kɔn kɛ kui̱ contribution dan a lɛt kɔn online. So ɛn tämɛ kuɛ ŋa mɔc kɛ wä ki̱n mi tɔt, liɛŋ a min lat kɛ gua̱n di̱i̱t a kua̱ kɔn a kɛ Bluetooth. Mɛ tɛth lɔaac mi lɔn a kan mari diaal in general. Tin ci cuɔ̱ŋ bum kä ca lɔ jiɛn dɔ̱ŋ ɛn ɣöö cakɔ gaat nuɔ̱ɔ̱rä tin nakä baŋ ɛ wur mi cɔal i̱ Kiir kɛ 2013 i̱ cakɔ kɛ bi kuɛl this. Cia cuɔ̱ŋ bum ni ciötnikun. Ɛ kanɛ bi diɛ jiääk i̱ ca lɛt kä kɔn kanɛ kɔa kɛ dumiɛn. Nɔmɔ kɛl nhiam min bä lar yɛ. Gua̱a̱th cop täämɛ kɛ kui̱dun kɛ ɣöö bi Kuoth in te buɔ̱m kɛɛliw bɛ yɛ luäk. Rɛy kä min lätdɛ. Kɛ ɣöö bikɛ a bok kɛ dup ti nyin ŋuan bi buɔ̱m Kuɔth Nhial in te kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ɣöö tɛɛrɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋdun. Bɛ ka bɛ bɛ luɔc jɔw ni nhiamdun. Kä bi kua̱r diaal in jäl kɛ bikɛ duɔth ala nyinkun. Mi rɛwdɛ ɛnɛ. Ci lɔc tɛth yɛn gat ŋuɔ̱n lual kɛ min cia lat. Bo̱r cɛɛr, Lɔw Nuɛɛr, Lɔw Nuɛɛr, Bo̱r cɛɛr. Ani lɔc tɛth kɛ yɛ. Ɛ jɛn in la lat kɛ wut ɛnɔ cia lat ɔ. Ɛn wut ruacɛ. Cɔl ɛ lam kuny tut ɛ ram kɛl. Kä nɛy ti kɔn in cia ŋa̱r rɛy Thudan. Mɛ ruacɛ mɛ ta̱a̱n kä Thudan. Lakin kä nɛy diaal in te ŋuɔ̱n ɛmɛ yiëë kɔ tekɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ duŋ mi jal kɛ ciök. Ciɛ cakɔ cop kɛ yɛ. Lɔcɛ tɛth kɛ min cia lät. Ni kä wa̱a̱ ni kä yuay ɛmɛ ni pa jut. Wiakɛ wä nhiam bi Kuoth bumä, Kuoth cuŋä. Bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ka̱n ɛ lar bɛ la kuany kä Junub amäni cieŋ kɛl. Kuoth South Sudan ɛmɔ. Ɛn ɣöö bɛ ben raar la wec ɛ ciötdan kɔn Nuäär. Go̱o̱r jɛ kɛ kuakɔn. pua̱ny thi̱n ka̱c jɛ cɛ bi tuɔɔk. Ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱dan. Ruɔ̱n ɛmɛ ci Kuoth cɛ cuɔydan ɛn i̱ nhial. Tɔ diaal la go̱o̱r tɔ diaal la bikɛ wä guɛth ni kiɛn Jubɛ nɔmɔ bia cop thi̱n. Riet in rɛw ni dee nyɔk kɛ lär yɛn ɛ. Gaat Nuäärä kä Käbärä kɛɛl kɛ ji̱ jur dur pal. Cuarɛ dual gaat Nuäär. Dee tori wi̱i̱ nyuur wi̱i̱ kɔam i̱ ci nɛy kɛ lar i̱ thi̱n ram ŋa kɔ. Yio̱o̱k i̱. Gaat Nuäärä kä Käbärä kɛɛl kɛ ji̱ jur dur pal. Cuarɛ dual gaat Nuäär. Dee tori wi̱i̱ nyuur wi̱i̱ kɔam i̱ ci nɛy kɛ lar i̱ thi̱n ram ŋa kɔ. Yio̱o̱k i̱. Kä ŋa̱a̱r yɛ ga̱a̱c ma gɛl yɛn ɛmɔ mi kɛn kökun ci kɛn bi thoŋ ɣɔw. Yio̱o̱k i̱. Yio̱o̱k kun ko̱i ma gɛl yɛn ɛmɔ kɛ nam rɔ lɛɛr ci nɛy bi thum ben. Yio̱o̱k i̱. Wut tuŋ cä wee kä duɔl yɛ gat kɛ gun ya nyin guenyɛ kɔ wee ja̱a̱ŋ. Ca nɔ dap ya rɔ ta̱ŋ dap i̱ ci jiɛc bol ŋɛɛny lɛnyɛ tuɔr ko̱. Ŋɛɛny ɛ wumni. Wut ta̱ŋ cä wee kä duɔl yɛ gat kɛ gun ya nyin guenyɛ kɔ wee ja̱a̱ŋ. Ca nɔ dap ya rɔ ta̱ŋ dap i̱ ci jiɛc bol ŋɛɛny lɛnyɛ tuɔr ko̱. Ŋɛɛny ɛ wumni. Ma yɛl kä luaak kä teni rɔ bum ju cieŋ päl ja̱a̱ŋ kä guiy ma tëë ja̱a̱ŋ ɔ. Ca wä guɔy kɛ ja̱a̱ŋ ma ni a kɛ ci ma riɛl ŋɛɛny go̱rɛ wä Jubɛ. Ma yɛl kä luaak kä teni rɔ bum ju cieŋ päl ja̱a̱ŋ kä guiy ma tëë ja̱a̱ŋ ɔ. Ca wä guɔy kɛ ja̱a̱ŋ ma ni a kɛ ci ma riɛl ŋɛɛny go̱rɛ wä Jubɛ. Kärɛ wec dual guth kuän Nuäär mi cuŋ kɛ ɣöö Nuäär kɛnɛ Nuäär kɔa. Ca Nuäär kɔa kɛ mi̱eth ciɛ dee ram kɔn Nuäär ba wa̱a̱ny cɛ juay. Kärɛ wec dual guth kuän Nuäär mi cuŋ kɛ ɣöö Nuäär kɛnɛ Nuäär kɔa. Ca Nuäär kɔa kɛ mi̱eth ciɛ dee ram kɔn Nuäär ba wa̱a̱ny cɛ juay. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛ jɛn jɔwɛn cia liŋ ɛn ɛmɔ kuɛ cia kä bɛ cop kä general kɔn cɛ te luaac lar kɛ min ci tuɔɔk kä min ca lat kä jiök ɛ kɛ rɛy diɛt ɛn lar kɛ. Ɛn ɣöö ci wun Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ ŋɛɛny jɛn cɛ cärä kɛ tuaar köw lenyɛ ni tuaar köw wun Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ ŋɛɛny ɛ jɛn i̱ Jubɛ ba guil. Ɛ riɛn mi gɔaa. Ɛ riɛn mi gɔaa. So ɛ jɛn nan go̱o̱rä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛmɔ gua̱ndan. Kä baba ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ com ci ŋun. Mi lär ni gaan muɔɔr duŋ mi ti thi̱n in täämɛ ɛ känɛ ji̱ ŋa̱a̱ gua̱a̱ ti thi̱n a di̱t te waŋ köör. Kuoth malä puɔth di̱t tin kɔn ŋuɔ̱t tëkä. Puɔth a kɛ wec mi tekɛ di̱t ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min cɛ la̱t. Wanɛ mɛ bä kɛ loc rɛy la̱t ɛmɛ nanɛ ta̱a̱ thi̱n kɔn te kɔn kɛ gaat kɔn kä dämanä kɔn. Gua̱nä kɔn kä cɔw kɔn. Nyiee manä kɔn manä dapä kä nyiee kä manä kɔn. Ti ca la̱t ca la̱t ɛ kɛn kɛ kui̱ gan kɔn te rɛy duel wal. Rɛy dhɔaar kä Lɔw Nuɛɛr. Nɛy ti kɔn ca kɔn support ɛ kɛn ti ci luny jɔw. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ kɛ ciööt tin kɔn in ci ben. Kanɛ galamnikun yɛn nɛy ti naath. Amäni ti̱i̱m in te nɛy lät kɛɛl, nɛy diaal kɔn in lät nɛy kɛɛl. Bia tekɛ li̱eŋ. Te kɔn kɛ gatdan, kä gua̱ndan, kä cɔwdan. Te kɔn kɛ gatdan, kä gua̱ndan, kä cɔwdan mi cɔal kɛ Thomas Kiir. Jɛn ɛ wut ɛmɛ dap kä jɛ thuk duëël Nyaadi̱t yet, ala Nyaadi̱t tet ni Gua̱a̱ŋ Kiir. No, ɛ dhol Gaaguaŋ, but jɛn bɛ dhɔr Duany. Jɛn ɛ wut mi ca dap ɛ gaat Duany, ɛ gat Nyaduany. Dhɔr ciën, dhɔr Nyaadi̱t tet, Nyaadi̱t tet, Nyajiäk thok. Nyamɛ la ruac na. Nyamɛ ci dap kɛ yɔ̱ŋ, ti la ruac kɛ na kɛn, kä tɛ̈r kɛn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛn. Jɛn ɛ gat ɛmɛ jɛn, cɛ kɔn moc kɛ yio̱w. Ala ɣöö cɛ gaat näärikɛ cɛ kɛ guil. Cɛ gaat näärikɛ cɛ kɛ guil. Ciötdɛ ca lɛ Thomas Kiir, cɛ yio̱o̱kɛ cɛ kɛ yuɔr piny, wi̱i̱ in tɛth thi̱n, ala ɣöö cɛ gaat näärikɛ cɛ kɛ guil. Te kɔn kɛ mandan, kä nyimandan, kä ciekdan, ciekdan kä Nuääri. Jɛn puɔ̱nydɛ bɛ Bul Ciöl Gɛɛ, a thuk duëël Buli. Ciek kɛl mi lar jɛ ɣöö ɣän, ɛ ɣän Nuäär, kɛɛl kɛ Nuääri. Mi tɛɛkɛ gat Nuääri mi ci li̱w, wa li̱w a thi̱n a li̱w a kɛɛl kɛ jɛ. Ciek kɛl mi tɛɛ, min tämɛ mi tɛɛ piny, dee gaatkɛ, derɛ jal kɛɛl kɛ Bul tin kɔn tin jäl kɛɛl kɛ nɛ kɔn. Bul tin jäl kɛɛl kɛ nɛ kɔn ɛ ciek kɛɛl mi ci wec nuäärä ciɛ lät kä. Ciötdɛ cɔal ɛ Sarah Jɔk cɛ yio̱w ti 150 Australian dollars. Cɛ kɛ yuɔr piny kä cɛ kɛ guil ɛ gaat di nɔy gɛɛkä tin te rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Lɔw Nuäär ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Cɛ lar ɛ ɣöö jiök ɛ gaat di nɔy gɛɛkä, gaat maar, gaat gua̱a̱r ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. So ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ lä nanɛ ci la̱t, Mama Sarah Jɔk, ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ lä nanɛ ci la̱t. A Kuoth malä ti dua repɛ. A Kuoth malä ti dua puthɛ. Kä tin diaal ni kɔn in ci ka̱m raar kɛ ɣöö ci gaatku ci kɛ guil wi̱i̱ gan muɔɔri, wi̱i̱ gan di nɔy gɛɛkä min ci pɛn tetdɛ jäŋä. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ la̱t ɛmɔ ci la̱t ɔ. So ɛ ram kɛɛl ɛn ɛmɔ ci ɛ ram ɛ rɛwdɛ kä nɛy tin kɔn tin ca tetdiɛn ca jɛ ri̱i̱ kɛɛl kɛ gat ciɛ nya di̱t yet. Ala dho̱o̱l mi cɔal kɛ Thomas Kiir min ci yio̱o̱kɛ cɛ kɛ ŋun dhɔran dho̱o̱l wut wec yɔal ken. Jɛn ca dap dhɔr ciɛ yɔl. Ca dap dhɔr ciɛ yɔl ɛn Thomas Kiir kan ala na Thomas ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ ri̱i̱n ci ri̱i̱n tetdu. Jɛn la lar jɛ ɣöö jɛn ɛ puɔ̱nydɛ mɛ cɔal i̱ duany jiäk thok ɛmɛ jɛn ɛ nyam i̱ di̱t tet. Nya di̱t tet jɛn cɛ kɔn guil, yɛn gaat di nääc ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ca yɛ guil a gat nyaadun, cɛ yio̱o̱kun ɛ tɔ̱ cɛ kɛ ŋun, ci lɔcdä tɛɛth kɛ ji̱, bi kuäärä Kuoth bɛ tetdu bɛ jɛ rɛp. Te kɔn kɛ gatdan kä gua̱ndan kä cɔwdan, dämandan ni Thuɔ̱k Bol, cɛ yio̱w ti 50 US dollar, jɛn cɛ kɛ ŋun, cɛ gaat duany, cɛ gaat di nääc tin kɔn te kɛ buɔ̱ɔ̱t cɛ kɛ guil. Dämandan ni Thuɔ̱k jɛn cɛ yio̱w cɛ kɛ ŋun, cɛ lar ɛ ɣöö jɛn ɛ dɔ̱maydɛ, ciɛ ɣöö kuändɛ min dee thalɛ ciekdɛ. Kɛ ɣöö nuɔɔri diaal ɛn tämɛ mi̱th kɛ kɛɛl. Mi luni ɣöö kɔn ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ gat Bol i̱ Thuɔ̱k bi kuäärä Kuoth bɛ tetdu bɛ jɛ rɛp as a family. Kä nyimuɔɔrun i̱ Mary Yaŋ Dɔw Pan i̱ ci ciöt kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn canɛ tekɛ riɛk kɛ gaat kɔn, gaat muɔɔrä kä gaatku tin kɔn ɛ cä ciöl yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ support i̱ ci ŋun, ci lɔcdä tɛɛth kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Cɛ yio̱o̱k kɛ tɔ̱tɔ̱ ti 50, jɛn cɛ kɛ ŋun. Te kɔn kɛ gatdan ni Both Kai. Both Kai jɛn känɛ county bɛ thi̱n känɛ lar. Gatdan ni Both Kai känɛ county bɛ thi̱n känɛ lar. Jɛn känɛ ti̱ti̱ tin kɔn ti liŋ yɛn kɛ tɛmɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ tin ka̱n gua̱th ti kɔn ɛ bäkɛ thi̱n ka̱n kɛ lar ɛ kɛn bä loc kä kɛ. Baŋä wä nyɔk kɛ mä baŋä in bɔ. Kɛ ɣöö min la̱tdä go̱o̱rɛ jɛ ba nyuɔ̱th yɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Mi tɛɛkɛ mi la̱tkɛ ɛ Nuääri la̱tkɛ jɛ kɛɛl. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ba ram a gɔ̱r thok duëëlɛ min ci Kuoth ɛ lar. Ciɛ tɛkdä kɛ naath, lakin nyuɔthɛ ni nɛy tin kɔn ɛ te piny. Tin te rɛy li̱eth ɛn täämɛ, nyuɔthɛ ni kɛ ɣöö gaan manikiɛn ni kui̱ kiɛɛr, amäni kui̱ ɛmɛ. Jɛn ca tetdiɛn ca jɛ käp ɛ kɛn. Ɛ jɛ ri̱th ɔni la go̱o̱rɛ jɛ bä kɛ gɔ̱r amäni counties tin kɔn ɛ bä ŋuak thi̱n. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na dämandan ni Both Kai cɛ yio̱w ti 100 US dollar, cɛ kɛ yuɔr piny. Dämandan ni Both Kai känɛ county dämɛ bɛ thi̱n känɛ lar. Both Kai cɛ yio̱w ti 100 US dollar. Jɛn cɛ kɛ yuɔr piny. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ brother Both Kai, bi Kuoth malä bɛ tetdu bɛ jɛ rep. Kä yɛn dhɔl diaal kɔn ɛ guic yɛn ɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛn tämɛ nɛn yɛn ɛ piny. Bia tekɛ ŋäc kɛ ɣöö jɛn kɛ kɛn nɛy tin kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ kɛn nɛy tin kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ yɛ. Tin muɔc kɛ yɛ kɛ yi lacɛ kɛn rɛy duël wan te yɛn thi̱n. Ti̱ti̱ kɛ kɛn nɛy ti kɔn in ci ben kä ŋot tha̱a̱ŋ kɔn. Mɛ luni ɣöö mi tɛɛkɛ ram mi kä ŋäc in bɔ kɛ ciötdɛ. Ciɛ kɛ receipt ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ ɣöö ɣän cä thiee kɛ telephone jakä yio̱w kä thi̱n. Gua̱thni diaal kɔn yio̱w ti wä kä US, amäni yio̱w tin kɔn tin jakä gua̱a̱th nan jakä kä thi̱n kä Kenya. Bä yɛ jiök ɣöö yɛn nɛy tin diaal kɔn la jäk yɛn yio̱w la ka̱mɛ ŋä risiini. Kɛ ɣöö bä kulɛ luny kä yɛ. Kä la go̱o̱rä jɛ bi raan bä record bɛ record. Ce̱tkɛ tha̱a̱ŋ nath kɔn ca lat ɛ kɛn ci lɔcdä cɛ tɛɛth. Bia record kɛ jɛn ba forward ba jäkä gaatkun. Ba ŋa̱c ɣöö ji̱n ci pek ɛmɛ cieŋ wun ɛ puc. Ɛ jɛn ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ rɛydi kä mi naan ɛ tekɛ thi̱n. So nɛmɛ jɛn an ɛ go̱o̱rä ɣöö bä la̱r kɔn kɛ nɛy ti ciek kɛ nɛy ti kɛ nɛy ti kɔn ci ben. Tha̱a̱ŋkiɛn ka dup ti kän ciötkiɛn kän kɛ ni cop mi run ɣöö bä kɛ nyɔk kɛ mi nööŋä kɛ raar. Ruac ɛmɛ jɛn an latdä kɛ kui̱ fundraising dan kä jɛn wuɔ̱m bi wek kɛ kɔn nɔmɔ ci lɔcdä cɛ tɛɛth yɛn nɛy diaal kɔn cia lätkun cia kɛ päl ciɛ ŋuan ŋuani. Duŋdɛ ɣöö riɛk ɛmɛ ca lät kä kɔn since 2013, mäni mi cärä kɛ täämɛ nɛy diaal kɔn ci Kuoth kɛ nööŋ kui̱ yiëër cɛ kɛ nööŋ kɛ reason. Nööŋä kɛ kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ŋa̱ckɛ jɛ riɛk ɛmɔ te kɔn thi̱n ɛ ɣöö bɛ tuɔɔk. Cia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r, kä ci do̱r cɛ jɛ bä pa̱t wee. Bi Kuoth malä bä bɛ dho̱rkun bɛ kɛ jakä puɔl kɛ. Riɛk diaal kɔn cia pa̱a̱l, bi li diaal kɔn päl yɛn kɛ kɛ kui̱ kä ɣöö luäk yɛn nɛɛkun. A jɛn la̱tdɛ nan ca kɔn nööŋ thi̱n kä jɛn ci Kuoth kɔn da̱a̱k kɛ jɛ kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn. Pala min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö jɛn bi kuäärä Kuoth bɛ bili diaal tin kɔn in go̱o̱r kä kä yɛn nɛy tin bo̱o̱r kɛ ɣöö ram mi bo̱o̱r kä mɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r kä kä bɛ jɛ lɛɛr. Jɛn bɛ kɛ jak kä ɣöö jɛn bɛ dup tin kɔn bɛ col kɛ Kuoth Nhial bɛ kɛ ŋun. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ ba la̱r yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔɔdɛ mɛ ŋot kɔn kɛ mɔ kɔn nhiam kɛ fundraising dan. Mi ti kɛ willing bi cu ben kä bi rɔɔdu cu la̱r gua̱a̱th ɛmɔ. Ba ji̱ ka̱m detail tin kɔn ɛ wä yio̱w thi̱n kä jɛn bä ba ji̱ la̱r, ta̱a̱ nan ɛ tekɛ kɛ kɛn yio̱w kɔn. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱ny ba ji̱ ka̱m detail kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p nan dee cop kɛ kɛ gua̱a̱th nan ɛ wä kɛ thi̱n. Go̱r nɛ yɛ puc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɔn ɛ ti nan diaal banɛ lat ɛmɔ banɛ jɛ lat. Thank you so much. Ɛ jɛn ɛnan ba lar ɛn ɛmɔ kɛ kui̱ contribution ɛ dan. Ruac ɛn dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nööŋ raar kɛ tin cia nɛn kä media kä ci nɛy ti ŋuan cikɛ yuat kä thiec kɛ kɛ min ci tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛ ɣöö tɛkɛ ko̱r mi ci nyieeny kä Pok Tap. Jɔwä nan ɛ jɛ rɔɔdɛ kä media kä ram nan ciɛ report ciɛ thuɔ̱k. Ba raar kɛ jiɔ yɛ yɛn nɛy diaal kɔn in cɔal kɛ nɛy ti naath tin li̱ŋ ɛn ɣöö jɛn ciɛ thuɔ̱k thilɛ ko̱r mi ci nyieeny kä Pok Tap. Ram mi nan wiee la ciek jäŋ mi nan kä män tëë kɔn tëë juɔc kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pajut. Ɛn Pajut la yɛn a nɛn ɛ jɛn nɛy ti ŋuan ni kɛn ti la ja̱a̱ŋ cieŋ kä thi̱n. Nɛy ti ŋuan ni kɛn ti la ja̱a̱ŋ cieŋ kä thi̱n. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cäŋ ɛ danɛ ci ko̱r cɛ nyieeny cikɛ dual. Ɛn ɣöö kɛn ɛ kumɛ mi nyieeny ni jɛn kɛ kumɛ kɛn kɛn ɛ ŋa̱c jɛn tekɛ wi̱i̱ nan lar jɛ ɣöö jɛn i̱ ca dee i̱ ca juɔ̱ɔ̱c ni kä Pok Tap. Dee i̱ ca juɔ̱ɔ̱c ɛn täämɛ i̱ kumɛ cɛ dee i̱ cɛ ɛ ɣöö cɛ kumɛ cɛ juɔ̱ɔ̱c kä kɔn i̱ ci nɛy bi tëk cia nɛy bi jɛ. Ala ɣöö jɛn i̱ ci kumɛ cɛ thil buɔ̱m. A jɛ ruac in lar yɛn nɔmɔ ɣöö thilɛ ko̱r mi ci nyieeny kä Pok Tap nɛ kɔn ka thi̱n malkɛ. Rɛy dhɔaaran kä ŋuɔ̱t kɛ kɛ mi tekɛ kɛ jɛn ta̱a̱diɛn a tekɛ kä mɔ. Mi luni ɣöö a jɛ ruac in an go̱o̱rä wä ba lar kɔn mi tekɛ ram mi ciɛ liŋ in diaal kɔn ci yat thiaŋ kä jiök ŋa̱ kɛn kä ma wa ci na nyieeny ɔ kac. Tin diaal kɔn lar kä media jɛn ɛ kac ram mɔ ciɛ bɛ liŋ kä cɛ rɔ cu pur kɛ jɛ kä nɛ ŋa̱c gua̱n tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Jɛn an ba luɔc jɛ ruac mi ciek kɔn ruac dɛ mi dɔ̱ŋ diɛn ba wä kä secretary ni ti kɔn lat kɛ rumors, sorry. Rumors tin kɔn in jal kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Juba, South Sudan ɛn täämɛ Salva Kiir Mayardit ɛ wa ca jiök. Ɛn nɛy ti kɔn in cal kɛ ji̱ kɔaarɛ te kɛɛl kɛ jɛ ca jiök kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti ti wanɛ mɛ ti ci wä ti kɛ raan rɛydiɛn. Ca jiök Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti tin te kɛɛl kɛ kɔn kɛn diaal a kuɛ tɛm ni kä wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak. Ba kuɔ ŋuɔ̱n kä Tut Kɛw kɔn Tut Kɛw jɛ raan puɔ̱nydɛ. A bä piny kɛɛliw ca jiök thilɛ kɔn raan rɛydiɛn. Kɛn diaal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Wuni ɣöö jɛn mi tekɛ gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö jɛn canɛ kɛ ruɔth kɛ ɣöö jɛn ca kɛ yiɛn thil gua̱a̱th wä kɛ thi̱n. Rɛydiɛn mi cikɛ nɛ kɔn. Ca jiöl ni latdiɛn. Mi luni ɣöö tämɛ tuɔɔk ɣöö kɛ nɛy ti kɔn tekä Jubɛ bɛ kɛ kɔn luaak. Nɛy ti kɔn tekä Jubɛ bɛ kɛ kɔn luaak. Ku cum ni nɛmɛ kuɛl ɛ wä kä gaat ti kɔn cal kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Tin kɔn te rari. Ala gaat Nuɔ̱ɔ̱ri lat kɛ la thil pɛ kɛn te rari. Nɛy ti kɔn kän cop ti ka̱n report kä Jubɛ ɛ ɣöö yɛn. Mi gɔaa ɣɛ puc ɛn ɣöö jɛn. Dee yɛ ruac dee yɛn ɛ liŋ once. Cäŋ ca raan cɔl kɛ kɛn in ti̱ti̱ ɛ Salva Kiir Mayardit i̱ ber. Ciɛ kɛ yɛn nɛy ti kɔn la governor ti kɔn te dɔar te gua̱a̱ny cia wä thi̱n. Kɔn kun nɛy fight kɛ tëkdun. Cäŋ cia nɛy näbä a jɛn i̱ cia cuɔ nɛn ɣöö ca kɛ päl amäni ni ɛn ja̱a̱ŋ tëë kɔn tëë bok gaat ɛ kɛn. Ca kɛ päl amäni ja̱ŋ a ci ma wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ca kɛ päl amäni ja̱ŋ mi ruacni kɛ thok ja̱a̱ni ka̱n inä. Mëë ca käp ɛ tëkɛ ci kumɛ wen nɔ kɛ nɛɛkä. Kɔn kun nɛy fight kɛ tëkdun ɛ ɣöö jɛn gɔaa ɛ ɣöö bia bä tëk ce̱tkɛ mëë ca lar ɛ ciɛk ɛ pan. Ɛn ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te waŋ köör cuarɛ ca ŋa̱ŋ kɔn nä. Bä yɛ jiö yɛn gua̱a̱ri diaal tin kɔn la tin tekɛ position ni kä wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ruac ɛmɛ min ca lat ɛ ja̱a̱ŋ ɛ thuɔ̱k. Mi ka̱n raan cɔl a ka̱n ji̱ jiö mi ca ji̱ jiö berɛ kurot report rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Jubɛ ŋäcni ɛ wa la̱ni ji̱ luaak. Gua̱a̱du mi ti thi̱n a ti kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n ti rɛy ciɛ mɔɔri. Di rɔɔdu ka̱m ciɛ mɔɔri. Nyuuri kɛɛl kɛ ciɛ mɔɔri. Bɛ dɛl ɣöö ba wä la̱ni ji̱ kä sijin gua̱a̱r nan ti thi̱n ba ji̱ wä yiɛn kä ba ji̱ wä ŋuɔ̱t ciɛ kɛ dɛl. So ruac ɛmɛ la̱rä jɛ yɛ ɛn ɣöö jɛn ci Salva cɛ garar nɔmɔ cɛ ŋun kän tämɛ wa tuɔɔkɛ. A wa tuɔɔkɛ ɛn tämɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ puc ɣöö bɛ kɛ la̱th luaak kɛn itin kɔn. Mi luni ɣöö ca ji̱ guɔ̱rä thok luaak ɛ larkɛ. Nɛmɛ jɔw kɛl kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. Min dɔ̱ŋ ɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä nyɔk kɛ thop ɛ com. Ce̱tkɛ min ca lar yɛ. Ŋän cä bi bɛ raar kɛ news ɛ kɛ tiaal liɛpɛ na. Dɔ̱ŋ bi news bikɛ bä raar i̱ yɔk kɛ thiaŋ kä kɔn. Kɛ ɣöö thaak dee kɔn ɛ thaak nɛy ti kɔn te kä Africa la wɛɛ kɛ ley nɛy rɔ kɛ thaak ni da̱a̱r rɛw kɔn ji̱ Africa. I̱ yɔk kɛ thiaŋ kɛ thaak 5 kä East Africa la thaak 5 kä Nairobi, yes, thaak 5 kä Nairobi ciɛ kä Uganda. Mi wee wä tekɛ tiaal liɛpɛ nɛmɛ kɛ wä ben kɛ gua̱thkiɛn bä bɛ raar kɛ wä jɛn bä yɛ no̱o̱ŋ news. But ni ti̱ti̱ tämɛ bä kɛ thöp kä bä cuɔm ni kä ti kɔn ala cuɔmɛ ni nɛ kɔn tin kɔn te piny ti ci confuse. Kɛ wä do̱r cɛ confuse kɛ buɔth ni ca kɔn la̱th thi̱n ɛ wur jäŋä. Bät mi tɔt ba mat thi̱n kä cuɔm ni nɛmɛ bɛ wä kä göl lɔɔkä. Göl lɔɔkä ni da̱k kueth. Cuɔm dä bɛ wä kä ji̱ ji̱n göl lɔɔkä ni da̱k kueth. But riet inɛn ba lat ɛn täämɛ kɛ riet tin kɔn tin lat yɛn kɛ wanɛ mɔ. Gat kueth ni da̱k ca kɔn ŋa̱c ɣöö ci yi̱ jɔɔl luaŋ ca lat ɛ Ŋundɛŋ. Mi luni ɣöö riet Ŋundɛŋ ciɛ ŋä ram mi la kua̱k kɛ believe kuɛ la ɣöö kɛ kɛn in a thia̱k ti wee ben tin täämɛ ca believe ɣöö Ŋundɛŋ ɛ puɔ̱r pɛn mi a jaak Kuɔth. Duŋni ɣöö jɛn ca bi lor jɛ jiäk. Ca bi lor jiäk kɛ cieŋ kuthni piny. But jɛn riet kɛ tɛk kɛ ti la thuɔɔk kä ti kɔn la lat kɛ nɛy tin la thuɔɔk la dieel kɛ. Nɛy tin di̱t tin kɛl kɛl ti tëëk kɛ mi cä wee pal ti piny. La jiɛ jɛ puc ɣöö jɛn. According to the Bible, kɛn puɔ̱r pɛn ni diaal kɔn te rɛy Bible la, jakɛ ni kɛ mëëdan. Ŋundɛŋ a jääk. Lakin kɛ ɣöö ca bɛ luɔr jiäk ɛ nɛy tin kɔn tëë luɔr kɛ jɛ kɛn ci rietkɛ cikɛ bä kään ɛ la ɣöö jɛn. Cɛ bä kään cakɛ bɛ bɛ ŋäth. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram kɛl kä nɛy tëë lar kɛ wa göök dɛŋ bikɛ yi̱i̱c ɔ luaak yɛn göök da̱a̱r rɛw tin kɔn ɛ te dhɔr ɛmɔ cɔal i̱ rɛy lɔɔkä kɛn rɛy gan wäär ɛ cia yi̱i̱c. Min bä kulɛ lar ji̱ tëëkɛ ti göörä ɣöö bä ti̱em ji̱. Ala cuɔm dhɔaar ɛnan i̱ cɔal a Lɔw Nuäär jek ji̱n yɛ wuni diaal kɔn ili̱w ɛn täämɛ ti te ko̱o̱r. Rɛy nɛɛni kɔn diaal ɛ tɔ̱. Nɛy diaal ɛ tɔ̱ te gua̱a̱th ɛmɛ tɔ̱. Thilɛ cuɔm Nuääri ciɛ cuɔm Lɔɔkä mi ca jiäk kɛn ciɛ ji̱. Kä män diaal kɔn i̱ ci ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Pok Tath dhɔr ciɛ Nuääri dumä kulɛ lar ɛ ɣöö ji̱n bi wi̱c luɔ̱c ciɛ mɔɔri tëë kɔn ɛ kuɛn kɛ kɛ kɛn. Kuɛn kɛ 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 kɛn gaa Lɔɔkä kä kɛ kɛn nyier Lɔɔkä. Tëë kɔn tëë kula bɛy yi ko̱ mi ci nyal ciɛ bɛy. Bi wee ci Kuoth cɛ bɛy ba ka̱m ji̱ ba wee ci Kuoth nyal bɛy ba ka̱m ji̱. Mi tëëkɛ ciek mi ci bɛy bi gaa Lɔɔkä diaal ɛ kuɛn kä män diaal ɛ kɔn ram kɛ män ku kä kɛn pua̱nykiɛn kuɛn kɛ kɛ ji̱. Mi nɔnɔ ɣöö ji̱n lenyi kɛ män ni kuäär wec kä South Sudan kɛ ti ca lät kä ji̱ Lɔk. Mi cikɛ pä pa̱r wee walɛ kɛ yio̱w ti tɔt kɔn ca nööŋ ji̱ gat nyɛ duɔl. Yio̱w ti nyin ti̱i̱t kɔn ca nööŋ ji̱ gat nyɛ duɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Abiat tëë kɔn i̱ cuɔ̱ŋ jɔɔdu ko̱ ci nɛy kɛ nɛn kä media. Tëë tɔt tëë kɔn ɛ ba wi̱c bi ri̱t kɛn a gaat kɔn ti la siasin Nuääri gaat Lɔɔkä tëë kɔn ɛ ci wä kɔɔru. Tëë wa ji̱ nööŋ yio̱w kɛn ala nɛy ti ŋa̱th kä ji̱ kɛn ti la wä ba wä nhiamdu. Ba rɔ wä la ciön ku la wä ji̱n kuothdiɛn. Mi cikɛ pa̱r wee tëë diaal tëë kɔn kɛɛl la̱r ji̱ ɣöö do̱r ɛmɔ ci naŋ dɔɔr ɛ lu̱i̱ni ɛ cäŋ. Cärkɛ riet ɛ lar kɛ Gatga Lua̱a̱ni Marial ba nyɔk kɛ mi cuɔ̱pä jɛ. Ala do̱r ɛ ci naŋ dɔɔr ɛ kɛ ɣöö ci gaak kɛ ɣöö gaŋ i̱ yio̱o̱k kɛ guiy jiɛn kumɛ nɛmɛ. Cɛ bä mec succeed ɛ bɛ te yio̱w. A ba ji̱ bɛ ŋi̱i̱c kä ci ben i̱ wä ki̱t yio̱o̱ni ci wä ki̱t ɣɔ̱ɔ̱k cɛ thuɔ̱k kä ji̱. Do̱r ɛmɔ ci naŋ dɔɔr ɛ lu̱i̱ni ɛ jɔw. Kɛ ɣöö gua̱a̱th mi a ben ɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ ci naŋ ji̱n gat kuethni da̱k nɛy ti kɔn i̱ ci naŋ. Mi wee wä cop ɛn ɣöö bi nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ thok bi cop mi wa kɔ ji̱ cakɛ bä päl. Ŋi̱i̱c mi cakɛ bä päl kɛ. Cakɛ bä päl kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca rɔ bar baaŋ i̱ bar kɛ rɔ gua̱a̱th ɛn kula gua̱a̱th ɛn kula ciëndiɛn. Kɛ go̱r kä wä bi yio̱o̱k kulɛ lät kɛ wä mi lät yɛn ɛn Gatga Lua̱a̱ni gat köör kɛ gat ga̱a̱cni riɛ go̱r yɛn wä bi yio̱o̱k kun bi kulɛ wä lät. A jɛn ku yɛn la wä yɛn ni kɛm piny dhɔr mi cɔal kɛ Duk a bia lar ɣöö ji̱ Uganda bia kɛ kɛ kɔr refugee ri ji̱ da̱k rɛy Lɔɔkä la wä kän kɛ da̱k. A ji̱n ɛmɛ ci da̱k yɛn ɛ nɛɛku. Ŋän min kualɛ nyɔk kɛ käm ji̱ tämɛ la nyɛ Lɔɔkä. Ciɛ nyɛ Nuääri mi ruac kä media min ka̱mɛ ji̱ ji̱n gat kuethni da̱k. Kɛ kɛn kɔn nɛy tëë ci ji̱n ci yiath mɔ ti bi näk. Lakin ŋa̱a̱thɛ jɛ gɔaa yiëë ti ri ŋun kɛ Kuoth Nhial ci ŋä bi luäŋ kɛ mi näk ŋä kɔn nɛy diaal kɔn ruac. Thil ram mi bi luäŋ kɛ näk. Kualɛ jiɔni ji̱ ɣöö do̱r nanɛ ci naŋ ni gaanku lu̱i̱ni kɛ cäŋ. Mi ci puɔ̱i kä ci dual kɛ ɣöö ci yi̱i̱ kä ca ji̱ mat kä te diaal ɛ tɔ̱. Duɔth ni ciɛ näri du gat nyiee di gat nyɛ jäŋä. Lakin do̱r Nuääri mi nanɛ la gaat ɣɔ̱w Lɔɔkä ti kɔn ti ci naŋ dɔɔr. Bi la̱a̱c nɛy tëë cia naŋ yɛn gat köör gat luaak nɛy tëë wiaa thiecni kɛ thok Nuäärä. In te mɛ liŋ yɛn thok Nuäärä ti cia wä rep kɛ ja̱a̱ŋkun ti tɔt tëë kɔn. Luɔ̱ɔ̱yɛ kɛ jɔw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, sorry, liɛpɛ ŋa ma̱a̱th kɛ 1 minute. Tɛkɛ ram mia ben ɛ wanɛ ma lɛpɛ duel. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ gua̱a̱n ɣöö ji̱n ku think twice. Gua̱a̱n ɣöö bi ca̱r kärɛw. La wanɛ rɔɔdu kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r rɛk tɛkɛ mi dee wä tuɔɔk. Mëë danɛ cia ka̱c raar kɛ kɛnɛ kun tëë kɔn go̱o̱r yɛn ɣöö bi kumɛdun ciɛ bi Salva Kiir Mayardit kɛ lɔ ŋa̱c ɣöö Lɔw ti kɔn te thɔ̱ŋ mi. Lo̱k kɛ kumɛ a i̱ ɣöö kɛn ca dho̱rkiɛn ba̱ny piny kɛ ɣöö kɛn ca rɔ mat ja̱a̱ŋ. Ciɛ jɛn mi la̱rä ji̱ gat kueth. Ruac in lat kɛ wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak, kɛ wur mi cɔal kɛ John Luke Bayɛ, kɛ wur mi cɔal kɛ Wut Tɔ̱ɔ̱ŋ Liɛɛ, kɛ gaat diaal ti la general amäni ni dee in bo̱r mi lat kɛ kɛn. Kɛ ni ti wuɔc kɛ ni can ti ci can kɛ run rɛy lieth. Thilɛ ram mi tekɛ tɛr kɛ ji̱. Ka̱c ni ka̱c ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba kulɛ ŋa̱c ɛ nɛ ku tëë ci dieel tha̱a̱ny kɛ kɛ ji̱ ŋäcnɛ yɛ ɣöö ci dieel tha̱a̱ny kɛ gaat Lɔɔkä ti kɔn la siasin te kä Jubɛ. Ala nɛ ku ti kɔn la wa ji̱ palɛ kɛn. Nɛy ti kɔn ca rɔ kap bakɛ yiey gua̱n jiäkni kä lar kɛn nɛ kɛ Krithiani. Nɛ ku diaal kɔn la wi̱i̱ ti la wä kä ji̱ ŋäcnɛ yɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn guuri ni rietkiɛn a jɛn ɛ kur la pär kɛ puɔ̱t. So ŋän min ba la̱r ji̱ ɣöö gaat tin kɔn tin ci naŋ dɔɔr nɛy ti kɔn ci wä nyuɔ̱th ta̱a̱ kä ɣöö kɛn kɛ refugees. Lɔw thilɛ kɛ refugees ti dee wä yiɛn ro̱l ja̱a̱ni kɛ ɣöö kɛn thilɛ mɛ cikɛ dä. Mëë cia ɣɔn yɛn ɛ gat köör gat luaak kɛ Riɛk Ga̱a̱y. Kä cia la̱r bikɛ wä ma buny dɔ̱ŋ Kuoth ɛnan in cakɛ Kuoth wec Lɔɔkä mi nan in cakɛ. Bɛ kä gaŋ dɔ̱ŋ cikɛ bi wä ro̱l buny bikɛ wä refugees. Ɛŋäni ji̱n ɛ nɛy tɔ̱ ku nyuur dhɔriɛn. A rɛy buɔɔr ɛmɔ mɔ wi̱i̱ thi̱n ɔ ciɛ rɛy ja̱a̱n ni tui̱ni mi nan ti thi̱n kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔɔkä ti cia thiath raar. Kɛ ɣöö bi yio̱o̱kun mɔ yedun kulɛ ben. Ba lar i̱ cia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ kän yɛn nɛɛkun betray. Luɔyɛ gaat te rɔɔd te la innocent kid tɔ̱ te kɛɛl kɛ yɛ tɔ̱. Luɔyɛ kɛ jɔw. Ɛ kɛ luny kä community diɛn. Kä yɛn män diaal in cia rɔ bar kɛ gat köör gat luaak. Kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Iriɛ Ga̱a̱c Ko̱. Kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Da̱k Kueth. Yɛn män in kɔn in cia wä ti cia gaatkun wä nyuɔ̱th can mi thiɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛn gaat manikiɛn tin kɔn tin nyieeny kɛ naath ka̱n kä joc. Duŋ mi ca wuni lɔɔkä ti kɔn ca rɔ thöp rɛy li̱eth ca kulɛ juɔc pan. Ɛ ku yɛl ɛ puɔ̱t in walɛ kuɛ la man rɔɔdun. Dɔ̱rɛ ciek ɛmɛ ci rɔɔdɛ kɔn lät kä ja̱a̱ŋ. Ko la lät rɔɔdɛ nɔmɔ. Mi kän ja̱ŋ kän ɛ nuɔ̱ɔ̱r kän ɛ käp ɛ kän ɛ nä. Jɛ la wä na nyuur dee na dee kɛ nyuur. Yɛn män diaal tëë kɔn dee cia gaat cia kɛ jap dɔɔr. Cuarɛ gaat jak kɛ wä bikɛ nyuur thäri jiɛɛn. Ba ŋuam mi thilɛ ŋa̱t luɔ̱nyɛ jɔw. Luɔyɛ cieŋ kɛ ɣöö cieŋ thilɛ mi ciɛ däk thilɛ ram mi ca joc. Ca kɛ lɔ käp ɛmäni ni ɛn ja̱a̱ŋ tëë kɔn. Puɔ̱ny wurɛ mi cɔal kɛ Da̱k Kueth gaŋɛ ni yio̱o̱kɛ. Gat köör gat luaak kɔr yɔam gaŋɛ ni yio̱o̱kɛ. Riek Ga̱a̱c Ko̱ dia̱ nyaŋ gaŋɛ ni yio̱o̱kɛ. Kɛnɛ ti̱ti̱ kɛnɛ ri gaŋɛ ni nyinkiɛn ɛ kɛn. Thilɛ mi go̱o̱r yɛ. Liɛŋɛ ruac lat kɛ gat gat luaak ni Marial. Liɛŋɛ ruac lat kɛ gat ba yɛn i̱ Luk. Liɛŋɛ ruac lat kɛ wur mi cɔal kɛ General Gat Lieni Wutɔŋ ala Gua̱n Bo̱r. Liɛŋɛ kɛ gɔaa ti diaal ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn. Kɛ nɛy ti la ji̱ kumɛ ti ŋa̱ckɛ jɛ kɛn caap Jinub Sudan diaal kɛ nɛɛkiɛn. Ŋäc ruac ɛmɛ wëë kä ji̱ ji̱n Da̱k Kueth in ci naath cikɛ naŋ dɔɔr. Lo̱k gat nyaal ciɛ nɛn ti cɔal kɛ ja̱a̱ŋ. Min ci lar ɛ ɣöö ŋän ɛ tämɛ cä ku nyuuri bä biɛ ba tɔŋ ciɛ nɛn rɔ dee ciek kɛ Ŋundɛŋ. Yɛn cia cäät yɛn ɛ Ŋundɛŋ. Ŋundɛŋ bo̱ŋ cia cäät yɛn ɛ jɛ. Ŋundɛŋ riet kɛ mäni ɛn tämɛ mi te kɔn ɛ kän kɛ yaw kä riet kun ɛ cäŋ ɛ ci ɣa̱c puɔ̱n käp kɛnɛ yio̱w tëë kɔn dee ca nööŋ ji̱ ɣa̱c biath kɛnɛ gat nyɛ duɔl. Ci Kuoth riɛ pëël. Kuoth Ŋundɛŋ mäni mëëdan ɛ li̱wɛ nakä jɛ kɛɛlɛ kɛ jɛ cär kɛ ji̱thɛ. Tëë ni puɔ̱nydɛ nakä jɛ koc jɛn bɛ kɛɛl a jääk cär kɛ ji̱thɛ, ji̱thɛ mëëdan ca nä cɛ rɔ pal nä. Ɛ Ŋundɛŋ ɛn tämɛ ŋotdɛ kɛ mi tɛɛ kɛɛl kɛ nɛɛkɛ. Ɛ kɛ riet kɛn ti ri̱t ti kulɛ ben ti. Mi ni wä cia cäät yɛn ɛ Ŋundɛŋ ɛn biɛ dɔ̱ŋ bi wä tɔŋ ro̱l ciɛ nä dɔ̱ŋ bɛ riap. Kar kueth. Kä biɛ Ŋundɛŋ jɛn nɛɛni ka̱n nyɔɔt töŋ ni ɛn töŋ ɛ tɔŋ ɛ jɛn i̱ wal. Ja thi̱n ɛ tämɛ ni ɛ ɣöö ci cop dhɔr mi cɔal kɛ wa̱a̱t ɛ kulan kä wa̱a̱ lan ni jɛ. Ni kä wa̱a̱t. Kä tɛn wi̱i̱ dɛɛŋ. Kä puɔ̱w mi ca dol i̱ jɛ la ram a puɔ̱w da̱a̱ nööŋ kä nɛy tëë diaal la kɔn ɛ duɔl kɛ puɔ̱w. La ram a puɔ̱w da̱a̱ nööŋ bɛ la thi̱n ŋot ɛ la wä cɛ rɔ käp. Mun ni ɣöö jɛn ɛ Ŋundɛŋ cia cäät. Ɛn biɛ dun amɔ wi̱i̱ töŋ ciɛ nä röm bɛ pëël. Kulɛ ŋuani ɣöö kɛn gaat män tëë kɔn ɛ ya kuɛn ɛ Lɔw lunyni kɛ wi̱i̱ lɔkä. Gat kuëë dɛɛŋ lunyni nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Lɔw lunyni kɛ rɛy lɔkä cu gaat wee jakä can ro̱l ja̱a̱ni. Ɛmɛ guic yɛn ɛ tëë lɛŋ lɛŋ ɣɔn tämɛ cia rɔ̱dun jiɛl ɛ ɣöö la nɛɛnɛ kɛ kɛn ti diaal ɛ kɔn in ca bath ɛ mi̱eth kä Jubɛ. La dɔal kɛ naath ɛ kɛnɛ la ɣöö la kɛ naath ɛ guut jiök kɛ naath ɛ biakɛ, i̱ biakɛ. Dee tuɔl ɛn täämɛ la ɣöö dee rɔɔdɛ ri̱t i̱ nyaŋ la̱ŋ ɛn duɔ̱ɔ̱r. Dee rɔɔdɛ ri̱t i̱ nyaŋ la̱ŋ kä ram mi ciek kɛ ji̱ mi wa ji̱ wä jiɛp ɛ kän ci luny ni ji̱n gua̱a̱rdu gar kuëë ba inä. A lar ji̱n i̱ gɔaa ba inä ciek kɛ wur nyaŋ. Ŋäni ciɛ ŋa̱c i̱ gɔaa history dun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö jɛ na̱k kɛ göök kɛn. Göök mi peli rɔɔdɛ kä ba ji̱ nä biɛ liɛŋ. Kulɛ gɔaa ni ɣöö ji̱ luny ni jɔw. Ɛ kän cänu känɛ ni kuɔ̱ny mi wi̱i̱ wä loc jɔw ba ŋa̱c ɣöö ci niɛɛr ɛ kuothdu. Ci rɔɔdu man nɛy ti kɔn ti ca yut ɛ kuän. Ba ji̱ päl ta̱a̱du kɛ ta̱a̱n tekɛ ji̱. Kän mäni jɛn bä kɛl ŋän diaal duŋ ji̱ ɣɔɔ ji̱ di̱t kɛ kuɛn a ɣɔɔk ti jiäkni. Ji̱ ram mi la bɛy i̱ ɣɔ̱k ni gua̱a̱th ɛnan a tekɛ thi̱n mi wä gaat lɔɔkä mut. Bäk thok duëëlɛ kɛ yaŋ, thok duëëlɛ kɛ yaŋ, thok duëëlɛ kɛ yaŋ, wä cɛ wiɛ bi kuɛn kɛ nyaal. Ca ji̱ kuɛn män kɛ Lɔw diaal kɛ can gar kueth ci ji̱ di̱t ni nɛ. Li̱ny kɛ mäni a commissioner gar kueth gar luaak kɛ ji̱. Kɛ ŋa̱a̱ni tëë ka̱mɛ ji̱ wi̱i̱ raar. Kɛ cieŋ guɔ̱ɔ̱ri ni Lɔw. So ji̱n ci luny ni rɔɔdu naath. Ɛ riɛm lɔɔkä mi bi rɔɔdɛ luɔ̱c ji̱. Lakin kä riet ikɔn mi wi̱i̱ luny jɔw bi gaat ikɔn bikɛ nööŋ cäŋ. Ba ji̱ pälikä. Kɛ ji̱n thilɛ ram mi ci nä. Ɛ jɛn in kulɛ wän ɛ wä dir na kulɛ nä bat cɛ pëël. Kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ thia̱k kɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ cuŋä. So riet ɛmɛ la̱rä jɛ ji̱ matdɛ ni rɔɔdɛ ruac in ca la̱r ji̱ ɛ ji̱n ɛ rɔɔluku. Ɣöö ji̱n mɛ pär rɔɔdu kɛ ma bar rɔɔdu thil ram mi ci jiötdi. Ka̱n ji̱ turɛ i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ji̱n ɛmɛ pär rɔɔdɛ kɛ ma bar rɔɔdɛ luɔ̱c ɛ gaat jɔw. Kä yɛn män diaal ɛ kɔn ɛ te kä Poktak, te kä Panyagoor, män diaal ɛ kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ ti ca rɔ wä yath piny kɛ refugees. Tin ba̱ny kɛ duelkiɛn piny kɛ bɛlkiɛn kɛ kuakiɛn diaal kɛ ɣɔɔkun. Cia rɔ ya̱t kɔɔr ji̱ mi̱eth. Luɔ̱nyɛ jɔw. Luɔ̱nyɛ gaat jɔw. Cuarɛ gaat wee nyuɔ̱th mi jiääk. Gaat di ka̱n gaat manikiɛn ka̱n kɛ joc. Gaat ti kɔn mi nɛn yɛn kɛ mi wuur kɛ gaŋ kɛ ni yiëë kɛn. Kuäärä la mat kui̱ in jiääk ɛn bi lia̱a̱ bɛ wä te thi̱n. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ go̱o̱rɛ bä thop ɛ la com wëë kä wur mi cɔal kɛ Da̱k Kueth kɛnɛ nɛɛkɛ. Ɛ ɣöö ruac yɛ dan ɛ lat kɛ mɛ moc na kɛ mäc kälɛ mɛ moc yɛ kɛ riɛk. Amäni wur in di̱t ɛnan cɔali Kuɔn Cɔal Luaal. Kuɔn Cɔal Luaal ala kuäär bɔ. Ram in luɛŋ jɛ gat ko̱r gat luaak. Ŋa̱ckɛ jɛ gat lɔɔkä diaal, ŋa̱ckɛ jɛ siasin diaal, ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal. Kuɔn Cɔal Luaal ɛ jɛn ɛ neerɛ gat gua̱a̱r ni Salva Kiir ɛ kɛ maŋut ɛ kɛɛl ɛ kɛ ŋuk ɛ ŋuk nɛy tëë kɔn jiökɛ jɛ tëë dee latkɛ. Gat Cɔal Luaal ba i̱ bɛ pälikä. Gat Cɔal Luaal cuɛ wee li̱w ala diet jiöök. Luny ni rɛy lɔɔkä. A ji̱n tiee lɔɔkä. Luny ni rɛy lɔɔkä Gat Cɔal Luaal ba nyiŋku tëë kɔn tëë tekɛ ji̱. Tëë ci kɔn lät kä lɔɔk ba kä bɛ tim. Cu wee li̱w ala diet jiöök. Thilɛ ja̱ŋ mi la kuɔny kɛ gɔaa. Thilɛ diet ja̱ŋ mi ca mec rɔm a gɔaa. Luny ni rɛy wei. Luny ni rɛy wei ji̱n Gat Cɔal Luaal i̱ Kuɔn. Min ca naŋ dɔɔr ɛ gat köör. Nɛy diaal ɛ ca naŋ dɔɔr ɛ riɛk ga̱a̱c köör luɔ̱nyɛ jɔw. A jɛ diet ɛmɛ ɛ min köör ɛ ɣöö bä thöp ɛ la com. Kä di̱t nuääri kä di̱t lɔɔkä tin kɔn in ci wä. Tin ci wä kɔɔr kɔn mi̱eth. Luɔ̱nyɛ cäŋ thil ram mi na̱kɛ. Ca yɛ bi nä. Lakin ɛmɛ li̱p yɛn ɛ rɔɔdun ɛ jɛn ɛ bi yɛ kulɛ moc kɛ riɛk run koc ja̱a̱ŋ kɔ wa juɔc yä. Ca yɛ bi pälɛ kɛn cie mi palä kɛ nuääri. Tëë diaal tëë kɔn ɛ ca lat. Kuɛ kɛ päl, kuɛ nyi 2013, kuɛ kɛ mɛy päl. Tëë pay lat kɛ 2025. Tëë pay lat i̱ ja̱a̱ŋ kɛ 2025. Rɛy dho̱ri kɔn da̱rɛ kä Pangak kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Rol Jikäny. Tëë pay lat kɛn kɛ ti bɛy bɛy. Ti ca ji̱kiɛn cakɛ dee päl luŋ thil ɔ lat kɛ ɣän nuäär. Ca ji̱kiɛn cakɛ dee päl. Mi tɛkɛ ja̱ŋ mi ca käp dee ran ɛnɔ. Kɛ ɣöö kɛn ca gaat ca kɛ bulɛ kɛn. Ca gaat ca kɛ waŋɛ kɛn. Kä min palä kɛ nyuɔ̱thkɛ ni kä ɣöö Jinub Sudan ɛ duun nuääri. Kuäärɛ kɛ duun nuääri. Nuäärɛ jɛ raan kä Jinub Sudan. Kɛ ɣöö jɛn ram mi kɔc lɔc kä la päl duɔ̱ɔ̱r. So riet ti kɛ kɛn kɔn ba ka̱m nɛy tin kɔn te piny. Tin ca naŋ dɔɔr a Da̱k Kueth. Nɛmɛ gua̱a̱dun. A ɣöö luɔ̱nyɛ cäŋ. Ŋän bä rɔɔdä ga̱r raar bi video dä bɛ pek gua̱a̱th ɛmɔ. Luɔ̱nyɛ jɔk kɛ kui̱ contribution dan a ɣöö jathin. Kä yɛn nɛy diaal kɔn cia ti dun cia ri. A Kuoth malɛ yɛ puɔthɛ. Min bä lar yɛ gɔaa ɣöö gua̱a̱ŋ wä yio̱w thi̱n cikɛ bä kä ŋä. Duŋdɛ ɣöö latdä ɣöö ɣän bä ben. Bä bi ciöt kɛ jɔk gua̱a̱th ɛmɛ mi ci yio̱w cikɛ ja̱. La kuŋä ja̱ kä receipt. Mi wi̱i̱ ŋä ja̱ kä receipt ba ciöt ba bɛ cɔl kɛɛl kɛ gaat kɔn tin ca la lat ɛ kɛn. Ba ciöt ba bɛ cɔl kɛɛl kɛ gaat kɔn tin ca la lat ɛ kɛn. Bi ŋä lar yio̱o̱ku kɛnɛ county yor yio̱w piny thi̱n. Kɛn 15 counties diaal. Tin kɔn la nyin nuɔ̱ɔ̱r ti lät kɛɛl go̱o̱rɛ jɛ puc ɛ ɣöö ba ram a la̱th ni thok duëëlɛ. A ci ma tɛk tɛk ɛ go̱r kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r lät ɛ kɛɛl. Nuɔ̱ɔ̱r li̱w ɛ kɛɛl. So jɛn ɛn ɛ go̱o̱rɛ ba la̱r kɔn ɛ nɔmɔ ɛ Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ ɛ yɛn diaal puɔth ɛ kä yɛn diaal gaŋɛ. Bä luny raar kɛ news tɛk ɛ tia̱a̱ liɛɛp ɛnä. Mi wä kɛ wä ben gua̱a̱rdiɛn bä luny kä yɛ. Kä mi wä kɛ wä kään ɛ la wä kän kɛ pɛn thi̱n. Bia cu ŋa̱cni jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ mɛ cä liŋ. Ciɛndan jathin gaat pur wäär ka biɛt ɛ gua̱a̱rdiɛn tekɛ thi̱n ɔ dɛl kɛ rɔɔdiɛn kä kɛ nyin kiɛn ɛ guɛɛr kɛ tɔ biɛtdɛ. Ɛ nyin kiɛn ɛ guɛɛr tɔ kɛ guɛɛr kɛ cuarɛ ruac. Cuarɛ pɛth ɛ kɛ la̱t kɛ kɛn biɛtdɛ ti la̱t kɛ kɛn. Lɔw nuäär bo̱r cäär bɛ jathin gua̱a̱r tɛ mäl mäl thi̱n ɔ biɛtdɛ biɛtdun. Nɔni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min ca lat kä Jubɛ a jɛn te thi̱n a tämɛ kɛn diaal ba kä thɔl luaak. Ca thäl pä jiö cikɛ nɛ kɔn ku kä thɔl luaak. A jɛn a ba ka̱m yɛn tämɛ kɛ kɔr kä tin diaal kɔn tin latdä. Ba̱a̱y banɛ ji̱.